Tompel, tompel. Orang mah laki bikinin kopi, ini mah air putih doang. Bang! On di dapur pada habis sana masak apaan ini? Atuh masak apaan ayah? Yang penting masak enak. Masak enak. Gua di dapur udah kagak ada apa-apaan. Beras tinggal sebatok, bumbu-bumbu pada kagak ada. Tinggal kolor abang doang nyangkut di sampiran. Mau saya masak kolor abang. Bujuk buset, atuh sempak gua atuh-atunya. Atuh, gua pakai apa? Sayuran pisang. Makanya di sana mencari pegawai keluar, jangan duduk aja. Dari tadi sih saya liatin duduk aja kagak pergi-pergi. Makanya roda-roda kayak keluar mencari apa kayak bawa tentengan kemari, jangan diem aja duduk aja di situ. Bukannya keluar nyari malah duduk aja. Pengen makan enak. Ngapa itu begitu tuh? Tuh gua lagi muter otak. Muter otak mana nih? Begini nih muter otak mana nih? Bukan segala badan yang muter-muter. Buset, itu mah oleng. Udah sana nyari. Oh, sampang. Yuk, yuk, yuk. Bukannya keluar apa kayak mencari gawean sono, menang aja di rumah. Dasar laki-laki. Ampun gua mah. Ya, main ke rumah yuk, emak nanyain mulu. Lah, emang malu kenal sama gua, nanyain gua. Emang rumah lu ada gue? Izin ceritanya. Ada kali ya? Nggak ada. Iyalah, nggak ada gue yang nyuruh gua main rumah ini. Wah, pandu pancing ngapain lu sama Leha? Set, macem-macem dia. Wah, gua kerjain lu. Makan lu. Bandar panci, ngapain lu sama si Leha? Lalu ngapa, Mot? Emang Leha pacar lu? Lu ngapa mau datang-datang marah-marah? Kayak kesambet setan apaan lu? Tahu lu, Mot. Lu bawa apa itu? Kue lah. Ini gue bayarin. Mau lu punya duit? Nih. Wow. Ini buat Leha aja kuenya. Bener lah. Ih, gue makasih ya. Iya. Gue. Itu ngapa gue lu kasih si Leha? Emang apa? Wah, elah ke rumah. Kurang bener semua. Aduh, gak adil jasa. Dompet rumah kecaprak mulu. Gimana gue bingung ini. Kita kerja apa lagi begini mah ini? Ya, Leha, dari mana? Habis dari depan mau ke belakang. Dari belakang mau ke depan. Ngapa emang? Ya, itu apa yang dibawa? Ini. Ya, iya itu. Kue. Juragan ngapa? Negeri yang ngajak kayak bocah sumeng. Ya, Leha, atuh juragan masih tompel, disuruh bawa tentengan, pulang. Ya udah bang, apa aja tenteng pun kelapa kecabut tenteng mau pulang. Ya, Leha, mau nggak ditenteng? Iya, ogah, amit-amit 7 turunan 8 lanjutan 9 taikan. Ya, maksud abang mah itu bungkusan buat abang. Ini? Iya, makasih ya. Lah, juragan jadi orang culametan met-met, culametan met-met. Main ambil-ambil aja jadi punya orang. Leha, tadi bungkusan kemanain? Oh, udah ambil si juragan. Lah, ngapa lu? Itu isinya bukan kue. Lantas? Batu bata. Gua mau ngerjain dado tadi. Batu bata? Iya. Nah, terus? Iya. Dia ambil sama si juragan tadi kasih bininya. Biarin, paling kemplang. Dibetrek dia sama bininya. Deh aki-aki, gue suruh keluar nyari makanannya, apa gawe gini, belum juga pulang. Perut gue udah kelantih banget ini, badan gue udah pada ngelitik. Dari saat dari pagi gue kena air putih doang, kata gue bakal ganjil perut, lah perut gue malah kembung. Nah, no dia no, kayaknya buat tentengan no. Mama, nih, papa bawa bungkusan. Nah gitu dong papa, kalau dari luar ke rumah pulang bawa bungkusan, jangan lenggang kangkung mulu. Ini ngomong-ngomong bungkusannya apaan? Ya, ini kayaknya mau kue. Udah cepetan ke dalam, bikin kopi. Bikin kopi, kopinya juga ora. Lagian si orang mau mana segala nyeduh kopi, ribet aja. Emang ini bungkusan apaan sih? Ya, kok enak di panan kopi, udah sono ke warung. Kue. Lah iya ini bang, rumahnya masih hangat ini bang. Kayak apaan ya? Kayaknya kayak dodol. Dodol kan. Lagian saya ke warung mulu malu bang, saya ngutang mulu, utang udah segunung kayak cucian seminggu. Atuh bilang aja, enggak kalau juragan bisnisnya berhasil mah dibayar semuanya. Bisnis kentut bisnis, perasaan bisnis kagak pernah meleduk bisnis. Tompel. Tiap hari kerjaan marah-marah mulu. Dari mana lu, Leha? Habis ngutang lu ya? Habis dari warung lah. Ih, sembarangan. Saya mah po biar begigi-begigi nggak bakalan ngutang pantangan. Begigi begini. Gue bilangin lu ya, awas lu kalau masih nredeng-nredeng laki gua aja lu. Emang siapa sih po yang demen sama laki Mpok? Saya juga nggak mau. Itu Mpok beli apaan? Kepo. Lah itu lu. Apaan itu lu nenteng apaan? Kepo. Ih, gue balik lagi ya. Takut. Sok banget lu. Liatin aja lu kalau deketin laki gua lagi lu. Gua jantur lu leher lu. Lu mau tahu aja. Duaan aja lu. Gancet lu ntar lu. Pokoknya warga baru ya? Barangan lu. Gue tompel, orang paling kaya dulunya. Waktu lu belum pada ada, waktu lu belum pada diberanakin, gue udah di sini. Lah, kok kita baru ngeliat ya, Mak? Iya. Kotok kali mata lu. Udah daripada lu kagak pukul lagu berdua di sini, mending ikut gua yuk, gua kasih amplop. Benar? Iya, ayo. Beneran nih. Ayo. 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 Yo, aduh Sopel, lama amat disuruh beli kopi ini bocah. Untuk mana dia belinya ini? Nah ini tikus nyinying nggak di sini, Pok? Barangan lu, laki gua. Lah, berarti juragan Ucup tinggal di sini udah lama, Mot? Mama, atuh ngapa ini? Ondel-ondel dibawa kemari. Kasian, Pak. Tadi Mama ngelihat ondel di ujung jalan lagi ngeringkuk aja. Mama ajak kemari. Kita kan orang kaya, kita kasih amplop. Ya udah kasih amplop gedean. Udah sekalian bikin kopi dalam. Ya udah, lu tunggu di sini ya. Jakarta kita pengemis. Makanya. Aduh, jauh, nggak turun jatuh amat lu. Waktu gua bikin jatuh ke bawah. Udah jatuh memang ke bawah, Bang. Kalau ke atas mah Abang nyangsang. Maaf ya. Oh, ini maaf. Ribet. Nih kopinya. Bisa. Lah ngeloncong amat lu. Itu kan kopi laki gua. Lah, kirain mau buat kita ya, Dok? Iya, sayang kalau nggak diminum. Taruhnya di lempengan saya. Yo, atuh buat kagak mau diminum. Atuh lu yang minum duluan. Ya, salahnya. Udah cepet lu amplop kedua, udah sana pergi, lu pergi. Nih, lu atuh. Sana pergi. Astaga. Atuh udah bikin kopi lagi sono di dalam. Bikin kopi lagi. Kue dulu makan, kopi mantar gampang. Ya udah kalau gitu. Tapi tunggu dulu. Abang yang sebelah kanan, saya sebelah kiri. Tapi saya yang rada gedean ya. Lu atuh lu mau kalau mau kue mah seraka amat. Ya udah enggak apa-apa. Ayo dibuka. Lah? Hah? Jadi lu mau ngumpanin gua batu, Bang? Yo, atuh batu ini. Ya batu masa kata itu kue. Lu mah Bang, punya duit kagak punya duit sih, jangan gua lu ngumpanin batu. Gua tumbuk, Bang. Padahal gua tumbuk lu, gua tumbuk lu. Ngeselin banget. Makan tuh batu tuh. Dok, ini kira-kira isinya berapa ya? 50.000 ini mah. Kagak mungkin. 200 ini mah. Cuma orang kaya, Dok. Nah, iya bener, Mot. Tapi gua yang penting cukup sih buat gua. Ini mendingan lu bayar ini cepet. Nah, itu mah lu rugi 100, Mot. Nggak apa-apa, gua mau buat temen rugi juga. Terus lu bebas pun kamu. Nah, iya, Dok. Udah, jangan begini. Ini gue bayarin 100. Ini mah duit gue jadi 400, Mot. Ya nggak apa-apa. Ini gua mah cukup ini juga. Gua duluan, Dok. Gua pengen berberak. Ya udah tadi. Ya, makasih ya, Mot ya. Ya sama-sama, Dok. Ih, gue jadi 400. Up nih. Lah. Tulisan doang 200.000. Ah, ini kali ini. Sama aja. Ketipu lagi nih mau kemot.